Mauliate ma di hamu amangboru nami raja i Nainggolan. Dison ro hami i ma songon sian punguanta manang na songon tulang ni bere nami i ma sian Raja Marpaung suang songon i nang Raja Sonak Malela. Jadi andorang so tu hami amangboru, ala ro do abangku sian bona pasogit, na rohangku ba hupasahat ma parjolo tu abang na ro sian bona pasogit, au pe annon na manutup, boti ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di punguanta di sadari on, ala dilean do tiur ni ari dohot las ni roha. Hami dison jongjong tulangmu Joshua. Hata ni tulangmu sama boru lah, boru Situmeang. Kalau informasi yang kami dapat, habis ini kalian dua berangkat ke negeri Sakura sana, ke Jepang. Satu pesan Bapak, ya boru ya, karena kondisi mertuamu kurang sehat, jangan lupa minimal berkomunikasi. Ya boru ya, asa tanda ho boru ni raja. Unang tor las sato di negeri Sakura, negeri Jepang an, intor lupa marsimatua. Nanya kabar sama amang sama inang. Songon i nang tu laengku dohot ibotongku naung parjolo mulak ala di bagas angka hurang hasehaton. Pangidoan ma tong hami hulahulamu marpangido ma tu Tuhan i, asa tongtong lam tu hipasna ibotonami. Amin. Di bulan ni ari on. Sai tanggal ma sahit sian pamatangna. Amin. Asi ma roha ni Tuhan, sai bege ma tangiang nami hulahulamu. Nang songon nidokkon ni situatua ma dohonon nami pasahaton nami, andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti ma inna patogutogu horbo, nangnang ma hamu pairingiring pahompu, sahat tu marnini sahat tu marnono. Emma tutu. Dison hami annon pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambut, songon i nang sian ompungna na so boi dohot ro tu ulaon on, sian Siantar, nantulangna dua sian Siantar, nantulangna sian Binjai. Gabe lima ulos ma annon sipasahaton nami. Boti ma, nipasahat ma tu anggi doli ni. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami saluhutna marga Nainggolan. Gabe, gabe raja nami. Amangboru, dison ro hami i ma songon tulang ni bere nami on. Mauliate ma dipasahat roha nami tu Amanta na martua Debata. Nunga tung singkop ulaon ni bere nami on tapaihutihut mulai na marhasogotan. Molo tung pe hurang sehat namboru i, Tuhanta ma tong na mangampehon tanganna na sun badia i, asa anggiat di dung sidung ulaonta on lam tu sehatna namboru nami, namboru Joi. Amin. Jadi amangboru, dison ro hami sian tongatonga ni punguanta. Songon na mandokkon selamat di tongatonga ni keluargamu, asa anggiat ma tutu marhitehite on lam tu sehatna namborungku, jala lam tu sehatna amangborungku marparpudupudu angka bere nami on. Jadi di ho bere, dison ro angka tulangmu. Tung mansai las roha nami di naung manjalo pasupasu hamu jala naung manggarar adat apala di partingkian on. Sabotulna naeng marbahasa Jepang do nian, nga lupa. Nga lewat pe penjajahan ni Jepang i ate. Jadi i ma di ho bere, suang songon i nang di ho boru. Pintapinta nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu tibu ho borungku dilului tu andormu, asa anggiat lam singkop goar ni bapakmu dohot omakmu, i ma marhitehite angka pasupasu parianakhonon, asa anggiat tumibu dipasupasuhon Amanta na martua Debata, holong na markeluarga, holong na marrumah tangga di tongatonga ni keluargamu. Sada pesan ni tulang di ho bere dohot di ho boru. Molo menurut au, ndang adong na sukses dope na marrumah tangga. Ndang hea dope hubege adong dapotan sertifikat lulus na marrumah tangga. Artinya, semua tahap belajar. Mulai sadari on sahat tu na matua, tongtong do hita marsiajar di parrumahtanggaon on. Molo tung pe na parjolo hami bere, parpudi ho na marrumah tangga on, tetap do na ingkon marsiajar hita on saluhutna tu joloan ni ari on. Songon i ma pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, asa songon nidok ni natuatua ma tutu dohonon, bagas inna aek di sumur, doras aek ni bondar. Asa siganjang umur ma ho berengku tu joloan ni ari on, jala huhut sitorop pinompar. Emma tutu. Asa harangan ni sidulang ma inna hatubuan ni renggerengge. Horas ma ho bere tu joloan ni ari on, gabe tong nang hami maribebere. Emma tutu. Jadi amangboru, gabe raja nami. Dison ala anggota ni punguan do hamu. Pasahaton nami ma dison songon singkat ni angka ulos las ni roha na sian tonga-tonga ni punguanta. Secara khusus ala masuk do hamu anggota ni Punguan Raja Marpaung se-Kota Batam, adong do dison sian punguan ni Raja Marpaung se-Kota Batam, jala secara otomatis masuk do amangborungku Punguan Raja Sonak Malela se-Kota Batam, nunga singkop dison. Molo tung pe ndang boi amangboru angka pengurus na sian Kota Batam, so tung dia roham, ala torop ulaon sadari on, marbagi-bagi ma hami. Secara khusus hita na adong di sektor Batu Aji, amangboru, nunga keputusan ni punguanta on di piga-piga bulan naung salpu. Molo tung pe holan hami pengurus na pasahathon, sude do anggota ni punguanta na adong di sektor Batu Aji on na dohot marlas ni roha, i ma di pangoli anak amangborungku. Jadi alani amangboru, so tung dia roham. Molo tung torop so piga pe hami na ro, anggo silas ni roha ni rohanta apala di sadari on, sude punguanta, Punguan Raja Marpaung, boru bere dohot ibebere secara khusus na adong di sektor Batu Aji, turut marlas ni roha di tonga-tonga ni keluarga ni amangborungku. Jadi songon i di hamu bere nami, maaf, nuaeng pe naeng pasahaton nami ma ulos siganjang rambu, asa pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, asa songon ganjang ni rambu ni ulos on ma ganjang ni umur ni bere nami, suang songon i nang di amangboru nami tu joloan ni ari on. Alai andorang so hupasahat hami ulos siganjang rambu on, hupasahat hami ma jo songon anggaran na sian tonga-tonga ni punguanta amangboru. Botima. Jadi songon i ma na roha nami di hamu amangboru nami. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras, tongon di rondang ni bulan. Dung sahat annon dipasahat hami ulos siganjang rambu on, sai sahat ma i tong saluhutna tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi di hamu amang parmusik nami. Sabi, sabi ma jo raja nami. Ia, andorang so dipinta hamu siribur-ribur i laho pasahathon parbue ni holongmu. Raja nami, raja ni hulahula, molo tung pe raja nami, ndang tarbaen hami marbungabunga tangan ni raja i di partingkian on. Alai pos do roha nami raja nami, sai manorus do anggo tangiang ni raja i. Raja nami, ingot do hami di angka podamu, ndang sundat puding tong susungkop gabe palia, ndang sundat pambahenan ni uhum, tung pe sijamaon ni tangan na so sadia. Tung songon dia pe annon, surduk ni tangan nami manjalang hamu raja nami, las ma rohamu, asa dohonon nami songon hata ni situatua i, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe raja nami, las ma roha ni raja i, Tuhan ma na mangalean pasupasuna. Sidok boti ma hami raja nami. Jadi mauliate ma di amangboru nami, songon marpanungkun hami, otik na rohangku, jolo dipasahat hami ma ulos holong annon, molo tung pe naeng toguon nami bere nami na rohangku parpudi mate. Gabe ma.